Kũkũetea vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaa kaku ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ maũvoo kauta ala ngũmbanĩsye, maũvoo ma w'o, maũvoo maĩkĩĩthye, maũvoo makele mavuti mombanĩtw'e nĩ andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Wĩ mũtandaonĩ wa Twitter, mbĩo tweet @MũtongoiTVKE, Director Mwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo oyu nĩ ũkũlĩtye kana kyama kya Wiper nĩkyaĩlĩte kuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA. Kyama kya Wiper nĩkyaĩlĩte kuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA. Ũtũmani waku nĩ kwĩsĩla 23915, 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ vaa studio. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda e vaa aũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo ndananeena na Raila Wiper yĩkale NASA, na wa kwambĩlĩlya nĩtumĩlĩte, easya Wambua. Ngavana wa Makueni Kĩvutha Kĩbwana nĩwoolotwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Yu ndongoi sya Ũkambanĩ no mũkwatanaa nũndũ ũnyuvani wa 2022 ndũvaa. Timothy Ndambuki. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa silanga wa Umaa, Umaa ĩtatethasya. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvutha Kĩbwana, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya kyama kya Wiper kwambĩĩsya mũtalatala wa kũmũkuthũa kyamanĩ kĩĩ kumana na kĩla kyama kĩĩ kĩũweta ta mĩtuo mĩthũku yake. Kĩvutha Kĩbwana kĩĩ kĩũka o mũthenya ũmwe ĩtina wa nzama ya atumĩa ma Akamba kũmũkwata mbau na kũmũtangaasa tawe mũteti wa Ũkamba ũla ũketye kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Kwĩanana na valũa ũla woneka nĩ vilingi wa maũvoo, kyama kya Wiper nĩkyakũlya Kĩvutha avike maovisinĩ ma kyama kĩĩ tũtavikĩte saa 5 sya kwakya matukũ 30 mweinĩ wa 7 mwakanĩ ũũ wa 2021, kana ketha ti ũu kyama kĩĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 14 nĩkĩũmũkuthũa, na ketha nũkwenda kũandĩka valũa, aandĩke tũtavikĩte matukũ 29 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021. Tũsonge na mbee, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua nĩwavĩĩe ĩtheka maũvoo ala meandĩkĩtwe ĩthangũnĩ yĩmwe ya maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkomanie na ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, maneenanie na matwaĩsya ũneenany'a nĩ kenda kyama kya Wiper kĩendee kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA. Kĩĩ kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kĩĩo kũthingĩlĩĩla kana matukũ 26 mweinĩ ũũ wa 7 kyama kya Wiper kĩkethĩwa kĩivathũla kuma ngwatanĩonĩ ya ũteti ya NASA. Onesmus Kyalo ena ngewa ĩno. Seneta Kĩĩo aneene ovisinĩ kwake mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wavũthĩĩsye mũno, aiweta ii nĩ ntheke ite na ũw'o, ĩthangũ ĩmwe ĩla yaandĩkĩte maũvoo kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtwaĩsye ũneenany'a na ndongoi ya ODM Raila Odinga kũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA. Nthĩnĩ wa ĩthangũ ĩwetete kana amemba amwe ma kyama kya Wiper nĩmekalile nthĩ na kũela ũito wa kyama kya Wiper kĩsiasa, na moona vaiĩ vata kyama kya Wiper kwasya myanya mĩnene ya ũtongoi mbungenĩ ĩla ĩkwatiwe nĩ amwe ma amemba ma Wiper. Nĩnasisya ĩthangũnĩ ya Saturday Nation, na noona story yĩ vau ĩkwasya kana Kalonzo na Raila nĩmakomanie na maneena masya kana Wiper nĩyĩkalange kwa NASA. Nenda kũtavya andũ maitũ kana story isu nĩ ũvũngũ. Kalonzo na kyama kya Wiper nĩmatw'ĩte vyũ kana Wiper nĩ kuma NASA. So story ĩsu yĩkĩtwe mathangũnĩ sua ũkasya kana Kalonzo nũkomania na Raila na mavanga Kalonzo nũkwĩkala kyamanĩ kya NASA. Andũ maitũ, ũsu nĩ ũvũngũ. O ĩngĩ, Kĩĩo nũwetie kana wa kwambĩlĩlya ũkita wa matukũ 26, kĩo kw'o ti kĩtĩu, kyama kya Wiper kĩkeethĩwa kĩkĩvathũlwa kuma ngwatanĩonĩ ya NASA. Na mũkutano wa Wiper wa kuma NASA ũkeethĩwa Monday wa kwambĩlĩlya ũũ tũendete, matukũ 26, mwei ũno wa mũonza. Kĩndũ kĩla kĩkwoneka kĩthi kĩvathũkany'o na ũneeni na wendi wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na wale wengine tunataka kuwa kwa serikali, ni lazima tushikane pamoja na tulete mmoja wetu awe rais wa Kenya na si tuwe kwa serikali. Lakini tukisema kila mmoja anaenda peke yake, tulijaribu hiyo njia. Nilikuwa huko. 92 tulikuwa kila mtu anaenda kivyake, 97 kila mtu alienda kivyake, tunashindwa na Nyayo. 2002 tulikuwa pamoja, tukashinda Nyayo na Uhuru mara moja. Sasa hawa wanataka kurepeat kitu ambayo tulifanya kwa nini? Kĩo nĩwaumbũla ũneenany'a ũla ũnatwaiwe katĩ wa Kalonzo na Raila Odinga, nĩ kana Kalonzo anatũmĩtwe nĩ atongoi ala angĩ me ungu wa ngwatanĩo ya NASA kwĩtya ndĩvi ya mbesa syoo ila syĩ nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Kya kelĩ, nĩwete nasye kana ĩĩ nĩw'o, Kalonzo na Raila nĩmakomanie mena wathimo wa principals ila ingĩ sya former NASA, Musalia, Wetangula na Kalonzo manakwatanie masya Kalonzo nekale nzĩ na Raila makwatĩanĩe ĩũlũ wa ndĩvi ODM mbesa inasyo sya syama ino ingĩ kuma kwa NASA makwatanie ũndũ ũla mbesa isu ikũĩvwa. Na mũkutano ũla ũneekĩkie between Kalonzo na Raila ũnaneene kũĩvwa mbesa syama sya NASA nĩ ODM. Vai kĩndũ kĩnaneenwa ĩũlũ wa Wiper kũtw'ĩka atĩ ikuma kwa NASA. Kĩo nĩwaweta kana Stephen Kalonzo Musyoka no wendee na kũmbana na ndongoi ila ingĩ, e va Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, na Gideon Moi wa KANU kũseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ĩla ĩkosa ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte mwakanĩ wa 2022. Kalonzo wa Musyoka aendee na kũmbana na ndongoi ila ingĩ, e vo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi, na atongoi ala angĩ makwatane maseũvye One Kenya Alliance, na nyie nĩna mũĩkĩĩo kana One Kenya Alliance nĩ myeko ya kũseũvya serikali in the next general election. Ngĩripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonge na mbee, nzama ya atumĩa ma Akamba nĩyolotile ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kwĩthĩwa nĩwe ndongoi ĩla yaĩlĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Nzama ĩĩ ĩnaĩ ĩnaweta kana nĩyatatie kwĩta ndongoi sya Ũkambanĩ syũke vamwe nĩ kenda masakũe mũtongoi ũmwe na syalea, ĩndĩ nĩsyĩthĩie kana Kĩvũtha Kĩbwana nĩwe waĩlĩte kwĩthĩwa e ndongoi kana kingpin wa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Joseph Kĩtheka ena ngewa ĩno. Nzama nene ya atumĩa ma mbaĩ ya Mũkamba nĩmailĩĩla moko mea ma ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Atumĩa aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Boniface Kilonzo na mũandĩki mũnene Davis Maeke metĩkĩlana kwa vamwe ĩtina wa kũmũthokea ngavana Kĩvũtha Kĩbwana mũsyĩnĩ kwake kũya Wote kauntinĩ ya Makueni kũmũisya ũndũ ũendee ĩtina wa kwĩka ũthĩnzi kwĩ mwainĩ wa katano mwaka ũũ. O ĩngĩ aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Kilonzo nĩwaweta ta matatĩte na vinya kavindanĩ ke navu ĩtina kũsyĩta ndongoi ii sya Ũkamba kũka vamwe na kũneenanĩsya ũndũ matonya ũkwatany'a mbaĩ ii ya Mũkamba, ĩndĩ ũndũ ũũ wavikie na ũvũnya ngũka. Tumempa hiyo ruhusa, manake is able, is an able leader. He has proved to be an able leader. Devolution conference is being held here on 23rd August. And for sure, there are many counties where they could go to, but they have decided, wamedecide kuileta hapa Makueni, kwa vile wanajua hapa Makueni kuna kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu through his people. Kumana na kĩĩ, Kilonzo nĩwaweta kana katĩ wa ndongoi ila itangaasĩte wendi wa kwosa kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa President Uhuru Kenyatta ũthyũmũĩa wĩa, Gavana Kĩvũtha Kĩbwana tawe wonanĩtye woni wa kwenda ũtethya mbaĩ ĩno. Sisi mwenyewe tutampa blessings ili aweze kwenda juu kule katika national level in the capacity of, you know, seeking for presidency, akae na hao, aangalie ataungana na nani, ataform which union. Kuna miungano mingi ya kisiasa, manake Kenya huwezi kudai utachukua presidency ukitumia watu wako peke yake. Kwa hivyo anahitaji kuungana maybe na vyama vingine vingi, ndio aweze kuendelea vizuri katika azma yake ya kuomba kura Kenya nzima kama president. Nake aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Kĩvũtha Kĩbwana nĩwaweta kana ethĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũũmwe nthĩnĩ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba, na yu e tayarĩ kũkwatĩanĩa na ndongoi syonthe ila syĩkwenda kũete ũũmwe nthĩnĩ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2022. Kwa hivyo hilo ni jambo pia nimeona ni nzuri, na huku mmesema kwamba chairman utatuita, iwe ni magavana Ngilu, Mutua, mimi, iwe ni kiongozi Kalonzo, iwe ni Muthama, Musila, mkituita, mimi nitakuja na nitawaambia wenzangu, tuje sote ndio tujenge community, tuishikanishe na Kenya kwa ujumla, ndio tuende mbele, tusipotee, mambo ya maendeleo yaangaliwe vilivyo, tusaidie watu wetu. Kwa hivyo ni Ũũ ũka ĩtina wa ndongoi kauta ĩlembetanĩ ya Ũkamba, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, kwĩthĩwa atangasĩte kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, o vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu ethĩĩtwe aimenda atongoi aa ma Ũkamba kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte, aiweta kana ndetĩkĩla kwona mbaĩ ya Mũkamba ĩiendeea kwĩkala nza wa silikalĩ. Inyw'ĩ aũme aa Mutua, aa Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, aa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Na nyie ngũleana nake aiasya kana ĩ, ona Mutua akaũngama ndasinda, Kalonzo ndasinda, Ngilu, no tũsinde. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people, no tũsinde. Aa Mutua, aa Kĩbwana, kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Yu metho onthe melekelwe kũla kwĩ ndongoi ii sya Ũkamba nĩ kenda mbaĩ ĩno kũmanya nĩ va yelekelwe. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Nĩ mũvea Joseph. Twamba ũsemba kĩsũanĩ, imwe sya ndongoi sya kyama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa itongoew'e nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali na ũla waĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar nĩsyaisye kana nĩsyĩvĩĩie ĩtheka ũneeni wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, Ali Hassan Joho na mũmbunge wa Suna ya wumĩlonĩ wa sua Junet Mohamed. Ndongoi ii sya ODM inaĩtye mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa na ndaaĩsa kwĩka maendeeo kwa mwene nthĩ. Angela Musee nĩwe ũkũtũnenga ngewa ĩno. Kyama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩsyatũla mũtĩ ndongoi sya kyama kya ODM, evo Raila Odinga, Ali Hassan Joho na Junet Mohamed, kwa kũweta kana mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũlea kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Namsikia juzi katika vyombo vya habari, Joho anasema ya kwamba yeye haamini ati baada ya miaka mingi ya utawala wa rais wa nchi na naibu wake, eti leo naibu wa rais analeta wheelbarrow kwa wananchi. Nataka kukukumbusha wewe Ali Hassan Joho, kwa sababu wewe labda huelewi historia vizuri. Nataka kukukumbusha kitu kimoja. Wewe na William Ruto hamkaribiani. Kielimu, kiakili, kisiasa, hamkaribiani kabisa. Wewe, Ali Hassan Joho, ulitajwa katika bunge la taifa kama mshukiwa mkuu wa dawa za kulevya. William Ruto hajatajwa kama mshukiwa wa dawa za kulevya. Kwa hivyo juzi namsikia asema yeye watu wanatoa wheelbarrow. Yeye katika Mombasa ameupeleka uchumi wa Mombasa nyuma zaidi, hakutoa hata sindano katika miaka 8. Hata at least akawaambia kina mama kafumeni na sindano. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kũmũtalĩla mũnini wa mũsumbĩ myaka ĩla ethĩĩtwe ũtongoinĩ, mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nake nĩwamũtalĩla Joho myaka yake ya ũtongoi. Wewe umepeana historia ya Ruto miaka 8 ya uongozi. Wacha nikupe yako, maana unajisahau sana. Wewe ulikuwa mbunge wa Kisauni. Wewe ulikuwa naibu waziri wa biashara, trade. Wewe ulikuwa umepata hii nafasi ya gavana kutoka 2013 mpaka sasa hivi. Hizo ni zaidi ya miaka 25. Tuonyeshe choo moja umejenga hapa Mombasa. Kavindanĩ kau, Mohamed Ali nĩwaumanĩa syĩko sya majaji elĩ ala nĩ Said Chitembwe na Aggrey Muchelule ma koti mũnene kwĩkĩwa mbĩnĩ, aiweta kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũatĩĩa aki sya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. O ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũyumbe wa Mathira, Rigathi Gachagua, ta kũtwaĩĩsya siasa sya mũaanĩko. Tumeona wanasiasa wengi wanashikwa. Jana tuliona Rigathi, tumeona majudges wa mahakama wanaweza kushikwa kwa sababu ya msimamo wao mkali wa BBI. Na tunataka kuwaambia hivi ya kwamba sisi kama wanasiasa chipukizi hatutakubali, na kama ni kutushika itabidi muongeze nafasi za jela nchini Kenya, maana hustlers ni wengi sana. Kumshika Rigathi Gachagua, kumdhalilisha, kumpeleka katika ofisi ya DCI bila mashtaka yoyote, kumfungia siku tatu mtawalia ili mumdhalilishe, kisha Jumatatu aachiliwe, sio siasa komavu, ni siasa ya kipumbavu ambayo tunataka tumalizane nayo 2022. O na vamwe na ũu, Mohamed Ali nĩwaweta kana nzeke ila syĩvo sya kũtwaĩĩswa mbee kwa ũsakũani mũnene ta ũvathũkanu na katiba ka Kenya. Pia kuhusu uchaguzi unataka kusongeshwa mbele eti 2023. Katiba ya nchi haikubali, na katiba inasema kwa election kuweza kusongeshwa mbele ni lazima kuwe na mambo fulani ya dharura, kama Kenya kuingia vita na nchi fulani. Hiyo ni mojawapo ya sababu za kusongesha mbele. Lakini hii ya kuona mwenzako mumeshindwa watu saba nane kumpiga vita, ya kuona wave ya wananchi imekataa, ya kuona Wakenya wamechoka na wanataka kumwondoa punda mamlakani, kisha mnatafuta njia ya kiimla ya kutaka kusongesha election hadi 2023 ama 25, hiyo hatutakubali. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tuma kĩsũanĩ tũka kauntinĩ ya Masakũ, Archbishop wa kanisa wa ABC, Timothy Ndambuki, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa National Church Council of Kenya, nĩwakũlya ndongoi sya Ũkambanĩ ila syĩ na ũthũ wa kĩũteti ikwatane ĩvindanĩ yĩĩ ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022 ũthengee. Timothy enda ndongoi ii ikwatane na kũthũkũma vamwe, ũneeni ũla ũkwĩthĩwa wĩ vakuvĩ na ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Wangilu, kana ndongoi sya Ũkamba nĩsyaĩlĩte kũkwatana kethĩwa nĩsyĩkwenda kũsinda kĩvĩla kya ũnyuvani mũnene kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu tũendete. Daniel Mongela na ngewa ĩno. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa, NCCK, na ũla ĩngĩ nĩwe bishop wa ĩkanisa ya ABC, nĩwakũlya ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩanĩa. Ndaelesya kana ngwatanĩo nĩyo ĩkaũthothea ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Na ũũ nĩw'o w'o president ũnamatavisye. President aliongea vizuri sana, akasema juu ya kiburi ya uongozi wa Ukambani, akaongea juu ya mgawanyiko wa viongozi wetu hapa, akaongea juu ya masengenyo, na masengenyo kutajwa kwa viongozi wenye tunawategemea. Ole wetu. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa wĩtano ta ũsu ũnaumĩtw'e nĩ ngavana wa Kitui, Mwandu Charity Ngilu, na ũla onake ũnakũlĩtye vethĩwa na ngwatanĩo ya kĩũteti nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũsindi. Yu ũtongoi ũla twenda nũsu, na tũeke kũassume ũtongoi, o na kau naneena, new'ĩa kamũndũ kangĩ keũndĩsa. Kathesi ka mũndũ ka vati. Ai, koĩlĩsa waumye, ndĩsĩka. Ndĩsĩka mwa. Na nũndũ ĩka MBC, nĩmũtavye ũndũ kana isi. Anangamia atavye mũndũ wa news. Amwĩa, Archbishop Ndambuki ti Archbishop wakwa. Nũndũ wa ndeto ila inaneenee wote. Inyw'ĩ mũnasĩw'ie? Ve amwe masyĩsĩ. Nĩngũmũtavya ũndũ ĩnaisye mũikasyaie mũtesĩ. Ũndũ wa mbee, Akamba, ithyĩ twovete mathũku. Andĩka point number 1. Nĩũmũnenga summary. Akamba twovelye vathũku kĩsiasa. Ũngĩ Bishop ndaneena nthĩnĩ wa ũmbano ũũ nĩwakũlya atongoi ala maketha mayũkĩtĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o syĩvo ivĩla sya ũngavana kwĩtha mayũkĩtĩa mũno maũndũ ma ũkwati na viasala nĩ kana kũtangĩĩa mbaĩ ya Mũkamba kumana na kĩla wakĩta ũkombo kuma kwa mbaĩ ila ingĩ. Lakini katika siasa ya Ukambani, mimi ningetaka hata yule gavana ataingia Kitui, Machakos, Makueni, na ile party, hata kama ni hii yetu ama ni ingine inakuja, kama mtu ataingia ambaye hawezi kuangazia mambo ya South Eastern Kenya Economic Bloc, hiyo mimi kwangu hiyo ndio agenda, kwa sababu hiyo ndio itatukomboa sisi kuwa watumwa wa counties zile zingine. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kyama kya Wiper nĩkyaĩlĩte kuma NASA. 23915 nĩw'o namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Namba ũthithi ũmwe nĩ vaini nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Yĩvo ngewa ya ũmaa ĩtatethasya na ngima katĩkatĩ wa lelũ. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I would be most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩke kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mutua, a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise. O namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiũtavisye stress nĩ ĩsokũa. Ndũthame katimu ũketa wa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya, hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate Kaseta, sikiza tune yaku, vinyie *812*966#. Geukia kitu kiambie tricky sana. Unajua sisi Wakenya tunajulikana kwa mbio, na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan, imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko, wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani, bado wewe unaweza jishindia gold yako, 1 million Kenya shillings, ama silver yako, 750,000 Kenya shillings, ama bronze yako, half a million. Hii yote ni kwa hisani ya Lotto. Imagine ukicheza Lotto ukiwa hapa home, hauhitaji kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza Lotto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze, ama silver, ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tũsonge na mbee na maũvoo maitũ ma vilingi wa maũvoo. Silanga wa Ũmaa, ũla wavingũiwe mwakanĩ wa 2006 nĩ ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ Emilio Mwai Kibaki, nũmwe weekwataw'a kana ũkatethya ene nthĩ ma Kitui kumana na mwao wa kĩw'ũ ũla wĩthĩawa wĩvũĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ. Ndongoi sya ũteti nikũnĩte ũteti na silanga ũũ mũno, ĩndĩ kũvikĩa vau silanga ũũ ndwaĩsa kũmatethya ene nthĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui, Onesmus Kyalo, nũtambũkie silanganĩ ũũ wa Ũmaa na atũmbanĩsya ngewa ĩno ĩla ũmĩvatisĩte Ũmaa Ĩtatethasya. Kĩw'ũ nĩ thayũ, na thayũ nĩ kĩw'ũ. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe katĩ ka kaunti ila ikwataa mbua nini na ikwatawa nĩ mũnyao kwĩ tene, vala ĩna andũ mbee wa milioni 1 twasiana na ũtalo ũla weekiwe mwakanĩ wa 2019, vala andũ mbee wa 500 nĩ aĩmi mayĩma nĩma syĩ kĩvathũkany'o, ĩvo ũei wa indo, ũĩthya wa nzũkĩ, na ũĩmi wa malĩu. Mwao wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Kitui nũtũngaa aĩmi kauntinĩ ya Kitui na ĩtina. Mbua yaua, mbũsĩ kauntinĩ ya Kitui yĩkalasya kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, kĩndũ kĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui yatangasie ta kyothootheewe nĩ ũtavi mwingĩ wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ. Katuku Mbuvi nĩ mwĩkali wa kaunti ya Kitui kuma Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua, na ũla nĩ mũĩmi na mũmbi wa makali, aiweta wĩkwatyo wake nĩ ũĩmi. Ĩndĩ kumana na mwao wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui, nũkusaa ngoo ya kũendeea na ũĩmi. Mwao wa kĩw'ũ aiweta ta ũmũnengae wasyo mũnene ĩla wavanda mboka, na no ethĩaa ekwetye kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nzũkũmanaa na wĩa wa ũĩmi aina mbingĩ. Nĩnĩvandaa mboka, nĩnĩmĩaa mĩtĩ, matunda, mbaa lĩu w'onthe, na nĩnũmbaa makali ĩvinda ya season ya makali. Ĩndĩ ĩvinda ya season ya makali thano wambĩĩa, nũndũ kũu kwitũ thĩna wĩthĩawa wĩ kĩw'ũ kingĩ, nĩtwambĩĩaa ũĩmi na tũkũka twĩũtila nũndũ wa kĩw'ũ kũnyiva, twĩlea ũkwata masyao maingĩ. Kĩw'ũ nĩnzaa tũthima, ngĩtheea ngĩatĩanĩsya na puti mbaka ĩla mbua ĩkambĩthĩa o nĩkĩte fiti. Na nĩkĩtilaa na nĩthĩawa nĩ na moyo wa kũendeea, ngona ũtethyo nĩ kũtetheka ĩnene, nũndũ nĩ fiti. Ndyĩthĩawa nĩ wĩa ũngĩ, nĩkwĩthĩa ũĩmi nonaa ũndethya, no ĩ mbua ĩtekũ, ndyĩkwatasya ũndũ ũngĩ. Ndoto yakwa nĩthĩawa nĩkwatĩtye ũĩmi, nĩkwĩthĩa nĩsĩ ũĩmi nĩw'o kĩla kĩndũ kyonthe, unless kĩw'ũ kwĩthĩa kĩ thĩna. Nake Stephen Kitili nĩ mũmanyĩw'a, aisomea maũndũ ma ũandĩki wa maũvoo, vala wambĩĩsye viasala ya ũvandi wa mĩtĩ aithoosya nĩ kenda kũkwata ilovia sya kũĩva fees wa sukulu. Na nĩthĩaa nĩ mũĩmi wa syĩndũ mbingĩ mũno, wa mĩtĩ, ndania, no nĩmaa mbemba, ngema mboso, na nĩsyo imbikĩtye vuvu. Ũndũ ũũ wa ũĩmi nawambĩĩsye kuma nĩ class 6, ĩla noonie maisha wetha nĩ ta makwenda kwĩthĩa me momango, na nĩw'o nambĩĩsye ũĩmi wa mĩtĩ, o tondũ ũkwona vaa nthĩ wakwa, ĩĩ nĩ mĩtĩ yakwa yonthe nĩpotiĩe. Nambĩĩsya ũĩmi nĩ kenda nĩkwate mbesa sya kũĩvĩa school fees na mbesa sya kũendeesya kĩmaendeeo. Na o twende ĩu, nĩvokie vetha na challenge nene mũno ya kĩw'ũ. Kĩw'ũ kũu kĩtũsumbũĩte mũno. Yu ta oyu, yu twĩ thano, na thano ũno kĩw'ũ, andũ mauta kĩw'ũ kĩlomita ta 10, mevikya vala twĩ na mĩtĩ mĩsyĩnĩ. Ĩĩ nĩ greenhouse, na nĩ yakwa, ĩĩ nĩ project yakwa. Neemie kũvanda manyanya na amĩkĩtu nĩ na wĩkwatyo wa kwenda ũvanda manyanya vu nthĩnĩ na syĩndũ syakwa vu nthĩnĩ, ĩndĩ nĩyakwamie. Nĩkĩ? Nũndũ wa moo wa kĩw'ũ. Kĩlomita 2 kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, ũsĩnĩ wa Kalundu kĩsionĩ kya Majengo, vala ngomanie na Jennifer Nyongesa aendee na kũvũa ngũa syake, vala ũwetie kĩw'ũ kĩla wĩ nakyo mũsyĩ kĩimũtonyethya kũvũa ngũa na kũtũmĩa mavatanĩ ma mũsyĩ. Aiweta ta ũkĩtaa kũkĩthooa, na no nginya akĩtũmĩa kwa kũua na kũnyw'a. Yu endee na kwĩkĩa thayũ wake mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau, nũndũ eĩtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩla nĩ sewage kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Okay, kwa majina naitwa Jennifer ama Mama Dorcas kutoka Kitui, sehemu ya Majengo. Na huku kuna shida ya maji sana, manake tunaenda kununua na pia unapata sehemu zile ambazo tunanunua maji hayapatikani wakati mwingine. So ile ambayo tumenunua kwa nyumba, unaona ni afadhali usitumie kwa kufua, uachane nayo, utumie kwa mahitaji mengine kama ya kunywa ama kupika, ili uende utafute kule kwa mito maji ya kufua nguo. Ndio kwa maana nimetoka huko nikakuja hapa ili niweze kusafisha nguo zangu. Tunauziwa mtungi mmoja shilingi 5. Hata leo inakuja, kesho haiji. Ama wakati mwingine inachukua like 3 days ndio ikuje. So kale kadogo tumepata, tunaona tu preserve ndio ituweze kutusukuma hizo siku zingine ambazo tunakosa kupata maji. Okay, kile ambacho ningewaambia ni kwamba waweze kujenga mabwawa ama waweze kuangalia sehemu zile ambazo hazina maji, manake watu wa Kitui wanateseka sana na maji. Lazima watafute kila jitihada ndio wapate jinsi ambavyo watapata maji ya kutumia. Ndongoi na ateti kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmanenganae mawatho ma kũnengane kĩw'ũ kĩtheu na kya kwĩana ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Ũnyuvaninĩ mũvĩtu wa 2017, Ngavana Charity Ngilu nĩwathanie kũnengane kĩw'ũ kĩtheu kwa ekali ma mũsyĩ wa Kitui atw'ĩka ngavana. David Musila, na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui, akũkite kĩvĩla kya ũngavana. Watho wake wa mbee waĩ kũnengane kĩw'ũ kya kwĩana kwa ekali ma kaunti ya Kitui. Julius Malombe, ũla waĩ ngavana wa mbee wa kauntinĩ ya Kitui, akũkite kũsyoka kĩvĩlanĩ kya ũngavana kwa ĩvinda ya kelĩ, nĩweekũnĩe maleve na mĩlati ya kĩw'ũ, aiweta kana akathengeesya kĩw'ũ kĩla mũsyĩnĩ. Yu myaka 4 nĩyathela, kaunti ya Kitui mwoo wa kĩw'ũ no ũendee na kwongeleka. Ateti no maneeyumĩlya kwĩkũnĩa maleve na kũnengane mawatho ma kũnengane kĩw'ũ kya kwĩana kauntinĩ ya Kitui. Komana nakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya kelĩ, twĩmanya kana kauntinĩ ya Kitui ve na wĩkwatyo wa kũmina mwoo wa kĩw'ũ. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩkwatya ndongoi nĩsyũlikĩlĩĩla nĩ kenda Kitui ĩkwate kĩw'ũ kya ũnyw'a. Kĩlungu kya kelĩ nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ wĩ na Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, yĩla mũndũ wavanga kũtwaĩsya ũtandĩthya nĩwakaa kana akakomboa nduka kũteea malĩ yake lelũnĩ wa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũthi Mombasa kana Mombasa Road, kĩsionĩ kya Kĩnyambũ, Kibwezi umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Makueni, amwe nĩmakwatĩte nduka. Atandĩthya aa maũngamaa katĩkatĩ wa lelũ, ngalĩ ikavĩte kw'oko kwa aka na ingĩ ikavĩte kw'oko kwa aũme, namo me vu katĩ maita syĩndũ syoo maimantha kyaũya kya kĩla mũthenya. Kennedy Mũlinge nũmathokeie atandĩthya aa na atũmbanĩsya ngewa ĩno yĩ mwanya. Vaa nĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩ wa Ilovi sokonĩ wa Thange ũla wĩ Kibwezi mwĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, vala amwaitũ na atata mekĩaa mathayũ moo mũisyonĩ kuma kwakya mbevonĩ, mũthenya w'onthe suanĩ na maũyũ na mbevonĩ ĩngĩ, maisembany'a na ngalĩ katĩkatĩ wa lelũ nĩ kana mate syĩndũ syoo na mailikya ũkwati wa kũthĩnĩkĩa mavata moo ma kĩla mũthenya. Kwa amwe, kũvikĩa oyu methĩĩtwe vaa mbee wa myaka 10 na ũkosekanu wa andũ meka wa kũmokĩlĩlya ũkwati na kũsukumwa nĩ mavata ma mĩsyĩ yoo ta kũilĩĩla kakima mesanĩ na kũĩvĩa syana mathiĩ ma sukulu, nĩkyo kyamasukumie kũlika wĩanĩ ũũ. Nĩ na syana sikwenda ũsoma, na nĩkwenda ũya, na sikwenda mahitaji. Nĩkyo kĩtumi nĩkĩaa maisha makwa mũisyonĩ wa kũka vaa lelũnĩ, ndiriski thayũ wakwa. Nũndũ ndi nzĩa ĩngĩ ndonya ũkwata mbesa ate o kũka vaa lelũnĩ. Kĩla kana nĩkekwĩta fees, nĩkekwĩta uniform, nĩkekwĩta ikũya, na kwoou mbua mbee nĩyaekie kua. Tyo wene nĩngĩ ũndũ kũsalukĩtye. Yu ketha nĩla kũnauaa o nesa no tũlee kũka vaa lelũnĩ, lakini yu nũndũ nĩkwaekie kua na kwasalukya ũu, na vayĩ ũndũ ũngĩ tũtonya ĩka, ona waisya soko ndwĩ kĩndũ, na weekĩa kioski kũa ĩũlũ, ndũkwataa kĩndũ nũndũ kũyingwa andũ. Ĩ, ti kwoou tũriskiaa nũndũ wa syana sitũ isome. Mbanga sya lelũ vala amwe moo matiawa nĩ mathayũ ti kĩndũ kĩeni kwona kĩĩ kĩimatũlasya ngoo, nũndũ vayingwa ũndũ ũngĩ meka na ũsengy'o nĩ kana ve amwe moo makwatie mbanga vaa na masyoka ĩtina wa kũvoa. Ve madam ũmwe twateaa nake ngalũko ĩngĩ pambusinĩ ĩngĩ wakinyiwe akw'a. Na vaa voka vakongewa iveti ingĩ ilĩ. Na syaitwa syavoa twona syo vaa no itesaa o vaa. Nĩtũkũsĩĩaa mbanga vaa lelũnĩ nũndũ o nakwa pia ve ĩvinda nakongeiwe vaa. Na nakongwa nathi nakoma sivitalĩ syumwa ilĩ na navoa nooka o ĩngĩ. Nũndũ no vau wĩanĩ kwakwa na ndina wĩa ũngĩ ndonya ũthũkũma. Nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga ii nĩmoosie ĩtambya ya kwĩkĩa tũkoti kana ila syĩtawa reflectors, nĩ kana ndeleva ikamamanya syĩ vaasa, ĩndĩ mala amwe nĩmavĩtĩaa vanini kũkinywa. Nĩtwĩkĩaa reflector ta ĩno nĩkĩĩte, nĩ kana ũkethĩa ĩla ndeleva wĩ vaasa nũkwene. Ũkethĩa ĩla waumĩla vandũ ta vaya machinery aivika ta vaa nĩwĩthĩa nĩwene mũndũ e vaya, na ndivika vau no mpaka ndikwate ngalĩ breki na nĩthe nĩ careful nũndũ nĩnoona mũndũ wĩkĩte reflector vau lelũnĩ. Tũsyaasya o ngalĩ ũndũ yũkĩte ũkethĩa ĩsu nĩ ya kwathũkĩa ũkasemba ũkathũka ũtee nĩ kana ndũkese ũtinwa. Ũkethĩa kwanza yo no yo kwĩsĩla o kĩatũnĩ, no yo ndĩnakũũmĩsya, ona ethĩwa no waũmĩa wĩkaa kwĩyũmĩĩsya. Ũndũ yo nĩyathi na vai mũndũ ũtavya. Ũkwati ũla makwataa kĩla mũthenya nũmanengaa ũthuthyo kũvika wĩanĩ ũũ kĩla kwakya kũendeea na viasala ũũ woo. Nĩketha nĩngwatĩaa faida vaa, ĩla noosa matunda nata nĩngwataa faida, ngakwata mbesa sitotonya isukulu, ngakwata mbesa itonya kũa lĩu mũthenya ũsu, ngakwata mbesa itonya, ndonya kũfix o maisha makwa, ũkethĩa daily bread nĩnakwata. Kũu kyu nĩkyo kĩsukumaa kũka nũndũ nooka vaa nĩngwataa kĩndũ kĩtonya ũndethya. Kwa amwe maina mea ma kũendeea na wĩa ũũ nũndũ nĩwĩkĩaa mathayũ moo mũisyonĩ, na ĩvinda yũkĩte makakwata ũndũ ũngĩ meka na ũimaumya ũkwati no matie wĩa ũũ. Wĩa ũũ ndiendaa, ndionaa wĩ, ndiendeeaw'a kana wĩsa ũndethya maisha makwa monthe. Kĩla nĩkĩaa vitii, nĩnĩkĩaa vitii nĩ kana wĩthĩe either ila syana syakwa nzometheasya vaa, o kamwe kana o twĩlĩ nĩkafaulu masomonĩ, nĩ kana keĩsa o kũkwata o mbesa, akakwata o wĩa, na ta nĩ inyia wako keĩsa o kũmbumya vaa. Kyu nĩkyo nĩthĩaa nĩsingatĩe nũndũ nĩ na syana ila nzometheasya vaa. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mbesa ila makwataa kwa yutĩa na vinya mwingĩ nĩmaitũmĩa kwa nzĩa ĩla yaĩle, atandĩthya nĩmambĩĩsye kĩkundi kyoo kya kwĩkĩa mbesa kĩla kyumwa na kũsangĩana, kana ĩla ĩtawa nzangũle nĩ kana makekanasya mbee. Mbesa ila tũkwatĩaa vaa ndũtonya kũmbanĩĩsya kwaku, ikalũma mũvuko. Kĩla twĩkaa na kĩla tweekie nĩtakwatanie na twambĩĩa table banking o ya kũu kwitũ, na twambĩĩa kũiaa mbesa o ĩmwe kwa kyumwa. Wĩthĩa wetha no yĩana kwa kyumwa, nũtwayĩanaa, nũtwayĩanaa nĩ kana either wetha nĩwatheea kĩ biashara yaku nĩyatheea, wĩthi wĩkomboa mbesa kĩkundinĩ, na ũyũka ĩndĩ ũyũkĩlya biashara yaku. Ũu nĩw'o tũmbanasya mbesa sitũ. Nĩ kana kũeka ũtandĩthya wa lelũnĩ, atandĩthya nĩmakũlya mavetange ũkũta na ũla wĩthaa wĩ kĩsiĩi kwoo kwaka ivanda ũtee wa lelũ, na ũngĩ mainengwa lũũsa wa kwaka ivanda ii nũndũ nĩmavatawa kana mayakĩwa vandũ syĩndũ syoo itonya kwoneka nĩ atũi ma ngalĩ na mayĩũngama na kũũa. Nĩvaumĩla o mũndũ wa silikalĩ akatũtetheesya, akatwomboea ũkũta ũyũ, na tũyonw'a o vandũ vaseo tũtonya kwamba ivanda, kana tũyambĩwa o kĩvanda, kana tũyakĩwa o ĩsyeti yĩmwe nene. Tũyamba ivanda sitũ, ũyĩthĩa andũ mavĩte na lelũ nĩmesĩ nesa ki. Ala andũ manatesaa matunda vaa laminĩ, nĩmwae meũteea vaa no mathũkũme makĩkata makatũthooea. Naitũ tũyeka o risk maisha maitũ vaa laminĩ, nũndũ twĩmbaa twĩ o risk, no twĩmbaa o twĩkĩa, ti twĩmbaa twĩkĩa. Lakini tũthũkũmĩaa ũkũ na twĩ na ũndũ ũngĩ twanyaĩka. Kĩla mũthenya wĩthaa wĩ mũthenya wa imbya wa mwaitũ na tata kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Maimantha ũndũ makailĩĩla kakese mesanĩ na ũndũ syana syoo ikasoma, ĩndĩ makanengwa mwanya wa kũseũvya ivanda sya kũtea ũtee wa lelũ, no mevetange lelũnĩ ũũ vyũ. Vilingi wa maũvoo kuma Thange, Kibwezi umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Twauma Thange Kibwezi tũithi Wote kauntinĩ ya Makueni. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ wathi ndukanĩ nũkomanaa na mũthoosya, ũkamũnenga mbesa nake ayĩũnenga kĩla ũkwenda. Kumana na ũtũĩka kũendeea kwongeleka, mũtalatala ũũ nũtonya kũvĩndũka ũkaenda ndukanĩ ũteũkomana na ũla ũkũũthoosya. Ũmwe wa ala meũtuma mũtalatala ũvĩndũka nĩ Bushman, mũtumĩa wĩna myaka 64. Bushman athũkũmaa wĩa wa kũseũvya masinĩ sya kũthoosya syĩndũ, mũno mũno syĩndũ sya kĩw'ũ ta mauta ma kũya, vala wathooa wĩkĩaa mbesa masinĩnĩ ĩĩ na mauta mayuma me moka, Ũmũnthĩ, Bushman nĩwaminĩa mũlati wake wa kũseũvya mũango wa kyoo kya kwĩyĩĩvĩa, vala weekĩa silingi 10 kyoo kĩĩ kĩvingũkaa nekyo. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũthokie Bushman na atũmbanĩsye livoti ĩno yĩ mwanya. Kũsonga na ĩvinda nĩw'o mũtindo wa matukũ aa, aingĩ maimĩta nzyawa kana generation ya digital. Na ĩla ĩkuĩtwe mũno nĩ ũtw'ĩka wa matukũ aa kana technology. Mũtumĩa Daniel Kĩtukũ, na ũla wĩsĩkanĩe ta Bushman vaa Wote, oyu ena ũkũũ wa myaka 64, nĩ ũmwe wa ngũmbaũ ila syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũmĩa kĩlĩko na kwĩka maũndũ ala aingĩ matonya kwasya vaitonyeka. Ĩndĩ kwa Bushman nĩvatonyeka. Kwĩanana na mũtumĩa ũũ, nĩvatonyeka ũkathi kwĩtethya nthĩnĩ wa ovisi ũla ndekwenda kũwĩta kyoo, na wavika vau kyaku no kwĩkĩa 10 mũamonĩ na mũamo ũivingũka. For example, nĩnaseũvisye mũomo wa kyoo, kĩvulĩ kya kyoo ambacho kĩvingũawa na mbesa. Vandũ va mũndũ aũvingũĩe kwa mbesa, nĩwe ũivingũĩa mwene weekĩa silingi 10, na mũomo ũsu nĩ ta ũũ wĩ vaa ĩtina wakwa. Weekĩa silingi 10 nthĩnĩ wa kalima kala kanenganĩtwe mũomonĩ, kalima kau wasukuma, na waĩle ũsukuma na kyaa o kĩmwe. Wasukuma na kyaa kĩmwe, mũomo ũyũ wavingũka. Ũilika nthĩnĩ wa kyoo, na walika kyoonĩ nthĩnĩ, nĩwaĩle kwĩvingĩa. Kwa ũvinga, nĩvekumĩla kaĩndũ kakonanĩtye kana ve mũndũ nthĩnĩ, keandĩkĩte "Mtu ndani". Wĩsethĩa vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũlika kyoonĩ kĩu ona akaĩva mbesa, nũndũ kalima ĩkalinde already. Wamina kumaala, kaĩndũ kau nĩkevetaa, na waumaala, mũomo w'o mwene nĩwĩvingaa nũndũ wa gravity. Ũkevinga o ĩngĩ, mũteja ũngĩ alike kyoonĩ. Ũsu nĩw'o mũamo ũla Bushman ũseũvisye na kũũminũkĩlya. Syĩndũ ii sya Bushman nĩ imwe syaĩlĩtwe nĩ ũtũmĩka ĩvinda yĩĩ nthĩ yonthe yĩendee na kũaana na tũlinyũ twa ĩkua yĩ mũisyo ya corona. Ii nĩ syũma nĩ ũaa o kũũ, ngakolany'a kĩ-jua kali, na ndikwatany'a na stima na technology ii sya kumĩlĩĩla ũvunĩ o tĩendee, itw'ĩka o robot na ithũkũma. Nĩnatwaie mĩtambo ĩno University ya Masakũ, lakini ĩla masiisye, mambĩĩe maikũelewa. University ya Masakũ nĩnatwaie, ya Technical University of Machakos. Na ũndũ mwini wa kuma vaa Wote, Nzeve ĩsu Sanita, waasya vai sya ũkwatangana, o nake Bushman vaa Wote mĩtambo yake vai kya ũkwatangana na mũndũ, no kwĩkĩa mbesa no isũvĩĩka ta mũndũ. Ũtw'ĩka wa Bushman nĩ wonany'o wa ĩmwe kwa ĩmwe kana andũ ma mũthemba wake na ala me na ũtw'ĩka wa kĩmũthemba ũũ nĩ ũkwatwa kw'oko na kũseũvya syĩndũ sya kĩ-ũtw'ĩka wa matukũ aa kana technology, na ila itonya ũtetheesya nthĩ ĩno ya Kenya kũkitana na maũndũ ta kũkosekana kana kwaa kwa mawĩa kũla kwĩ ma youth kana anamũika maitũ. Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni, ndĩripotĩa, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tume Wote tũthi Kangundo o kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũmbunge wa Kangundo Fabian Muli nĩwakũlya ene nthĩ ala mena myaka 70 kũthi na mbee matakwata ilovia sya ũsee meyumĩlye kũkwata ilovia ii. Fabian easya kana amwe ma asee aa nĩmakĩaa yĩla mekwĩtw'a ivandĩ syoo meyandĩkĩthya kũkwata ilovia ii, mayona ta mekũandĩkĩthw'a nthĩnĩ wa syama sya ũteti na amakũlya maekane na masũanĩa aa na mayĩyandĩkĩthya. Ĩngĩ, nĩwakũlya ala matetheesya amwaitũ na anau aa kũkwata ilovia ii sya ũsee maikamakenge kana kũmavena. Boni Mũtĩsya ena ngewa ĩno yonthe. Ĩla mĩthenya yaendaga na twakũa, nĩtwĩthĩawa tũyenda maũtethyo kwa nzĩa nyingĩ, kwĩvo kũkwata ilovia ila inengawe ala mavikĩte myaka 70 kuma kwĩ silikalĩ. Amwe nĩmanyungunyĩasya kũlea kũkwata ilovia ii, na yu mũyumbe wa Kangundo, Fabian Muli, nĩwamakũlya ala mateyandĩkĩthye kũkwata ilovia ii meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya, namo ala matakwataa ilovia ii mayumĩlya na kũtetheew'a kũatĩĩa malea ũkwata nĩkĩ. Andũ ma Kangundo makũlw'a ala meũkũlw'a kana ve andũ tũnaisye kana nĩtũ need kwĩka audit. Nĩtĩsĩ kana mũndũ ũla wavikie myaka 70 nĩwaĩlĩte ethĩwe aikwata benefit sya social welfare sya serikali, kana mbesa ila syĩvawa sya andũ ala twasyaa sya andũ akũũ. Nĩtũnatũmanie isionĩ nũndũ Kangundo yitũ tũitembea tĩw'a ve andũ me myaka 70 na mayĩvawa mbesa syoo, kana tĩw'a ve andũ ma registiwe maĩvwa mwaka ũmwe lakini maikwataa mbesa syoo. Ala makĩaa kũnengane ivandĩ syoo kwĩyandĩkĩthya kũkwata ilovia ii namo nĩmakũlw'a maikĩĩthe na wia na kũĩkĩĩthw'a kana ũũ ti ũteti wĩthĩawa ũendee ĩndĩ nĩ kwenda kũmatethya. Kwoou ketha nĩwĩsĩ nĩwavikie myaka 70, weetwe kĩvandĩ kyaku kwa assistant chief, kana weetwe kyũkĩte ovisinĩ kwitũ, ndũkakengwe nĩ mũndũ wĩ waĩ kyũkĩte ũkũna kula, kana wĩ waĩ kyũkĩte ũregister kyamanĩ, Vai syama tũkwasya siũregistiwa yu. Ĩvinda ya siasa yavika tũkakũna siasa. Kĩla tĩende yu tĩende na ũthũkũma. Nũndũ andũ maitũ onthe ala mavikĩte 70 years, serikali ya Kenya yanenganie budget ya 30 billion. Kĩla mũndũ w'onthe 70 years aĩle ĩtha ikwata mbesa isu. Na nĩkyo tũsyokie isionĩ sitũ, tũrepresent andũ ala matũandĩkĩte, twose masyĩtwa moo, na tĩitwaa nginya ma national, tũkũlye andũ aa nĩmavikie myaka 70 maĩmawa kwĩw'a nĩkĩ? Kana tũkũlye mũndũ aĩvwe myei 3 mbesa syake syaendie nakũ? Kwoou mbaitũ, asyai maitũ, mũikethe na wia, mũyĩtw'a ivandĩ syenyu, mwĩwa siũsisya payment syenyu sya social welfare. Namo amũika o vamwe na ala matetheeasya akũũ kũkwata ilovia ii nĩmatũmĩaa nzĩa sya ũseleke na kũmakenga na kwĩsa ũvikĩĩa kũmavena, na yu nĩmakany'wa kwĩvetana na syĩko ta ii na kũendeea na kũtethya aa akũũ ta asyai moo. Ithyĩ ta andũ ma mũika kana andũ ala twĩ isionĩ, ketha nĩwĩsĩ ũsũe waku kana inyia waku nũvikĩte myaka ya ndatonya kwosa mbesa syake simũnĩ, kana ndatonya kwĩtwaa kũĩva mbesa, ketha nĩwĩsĩ inyia waku nĩwamũlatĩlya mbesa, twĩthe twĩ na ngoo ntheu nĩ kana tũkwate o ũathimo kuma kũla kwĩ asyai maitũ. Nĩtũũtavw'a kana kwĩ andũ manaendie manoosa mbesa na manavũa asyai moo maimetya mbesa isu. Yĩko yu yĩthaa yĩ ya kĩumo kwoou mbaitũ. Mbesa isu nĩ mbesa nini sya asyai maitũ. Na kana ina mbesa isu, na twĩthe tũitetheesya asyai maitũ matũmwa kĩndũ kĩnini matetheke. Ndiripotea Mũtongoi TV kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kalivu Mũtongoi mathaũnĩ. Ĩthaũ yĩ mwanya ya Kathonzweni Ward Football Tournament ĩla yambĩĩe mũthenyanĩ wa kana nĩyathela ũmũnthĩ na ĩthaũ katĩ wa timu ya Kathambo na Kavumbu kĩwanzanĩ kya Kathonzweni Playgrounds. Mathaũ aa maetete vamwe timu 21 kuma wadinĩ ya Kathonzweni na wadinĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũthokie mathaũnĩ aa na atũmbanĩsye ngewa ĩno. Timu wa Kathambo nĩmo asindi ma tournament yĩ mwanya ya ward ya Kathonzweni, na ĩla ĩnombanĩtw'e nĩ ikundi ya mũika ungu wa ndongoi Kennedy Maneno. Kathambo makima Kavumbu ngoli 3 kwa ĩtumbĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kya Kathonzweni Playground. Tournament ĩĩ nĩla ĩnakomanĩtye timu mbau sya mũvĩla wa ĩthaũ ya maaũ sya ward ĩno ya Kathonzweni yambĩĩie wa kana kyumwa kĩĩ ungu wa walany'o wa ndongoi Kennedy Maneno na Wavinya Nzyoka, na vala kĩeleelo kĩnene kĩnaĩ kya kũmina wongeleku wa kũkua mavu kwa eĩtu ma ũkũũ mũnini. Aũme ma mũika nĩmatililwe ĩtina, na nũndũ wa ĩvinda yĩĩ ya COVID-19, kwĩthĩĩtwe kwĩna thĩna wa eĩtu kũkwata mavu me sukulu, twĩlĩtu twitũ twa primary na secondary school, na ona colleges. Na ta nĩ kĩlionĩ kĩu kya eĩtu, nĩenda kwasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo mũno kĩendeew'e nĩ Mheshimiwa, na nũkie kũkĩkĩa mũkazo kana twendee na kwĩa aũme, nũndũ eĩtu mayĩyĩitavasya, eĩtu mayĩnengaa ĩvu, manengawa ĩvu nĩ aũme. Na aũme maitũ twendee na ũmea matũtetheesye nĩ kana wĩthĩe eĩtu maitũ mayĩkwĩkwata ĩvu me sukulu, nĩ kana wĩthĩe future yoo nĩyĩthĩa yĩ nzeo, na mainakola sukulu nũndũ wa kũyũtwawa tene. Nthĩnĩ wa kambeini ĩno, ndongoi ya kũkĩlya amũika kana Youth Empowerment and Support vaa Kathonzweni Ken nũnũelesya ũndũ kambeini ĩno na ĩla ĩvatisĩtwe Zuia Mimba ya Mapema nĩũtethya amũika vaa wodinĩ ĩno ya Kathonzweni na isionĩ ila ingĩ. Nĩnookie na yĩsilya yĩĩ ya kwĩtha na mũvĩla ũũ, mathaũ aa ma mũvĩla kwa amũika maitũ ma Kathonzweni Ward, nĩ kenda nĩ engage amũika ma imwana, tũmavetange masyũkonĩ, tũmavetange nzĩanĩ sya soko, tũmavetange ku ĩtina wa soko, nĩ kenda wĩthĩe nĩmooka kũũ mathaũke na mayaĩlya mĩtuo yoo, nĩ kenda wĩthĩe nĩmatonya kwĩtha me andũ ma kũtengemea ũnĩ. Zuia Mimba za Mapema was the theme of the day. Twĩenda syana sya aũme syoona syana sya eĩtu, sima treat as their sisters. Amwe ma amũika ma timu ila inathaũkaa tournament ĩno. Yes, so far tumekuwa tu, games zimeanza Friday, zimeanza Thursday, Friday na leo ni Saturday yenye ni final. So leo tuna watch tu finali. Apparently timu yangu imetolewa semi final. Tunaangalia tu final. Mathaũ methĩtwe me maseo, timu yakwa yumĩiw'e semi finals. Nĩthaũkĩa Vital FC, na mathaũ methĩtwe me maseo vyũ. Pulisic, hakiri wapi? Inatolewa. Vilingi wa maũvoo mesanĩ ya mathaũ kuma vaa ward ya Kathonzweni ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, ndĩripotia Nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtunga. Maũvoo ma sport nĩmatũminĩa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, lakini nĩũkũlĩtye kana kyama kya Wiper nĩkyaĩlĩte kuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA. Ũmbĩte John Musyoka easya aume kana ũmbĩte Mũtongoi TV na Lois Masila kuma Makĩndũ. Nyie ta woni wakwa nĩ kana kyama kya Wiper nĩkĩvetange vyũ NASA nũndũ ithyĩ Akamba twĩsĩ Kalonzo. Nĩ woni waku. Ũsyoka kambĩa Mũtongoi TV nĩ Boniface Mũtuku Shauri Moyo, kyama kya Wiper kĩmanye NASA nĩyathelile kyũlwe nĩ NASA. Ũtũmani waku wa mũthya ũmbĩte kyama kya Wiper kyumie nthĩnĩ wa NASA o yĩla Mheshimiwa Kalonzo na ndongoi ila ingĩ mataviwe nĩ Mheshimiwa Raila akamakũnĩa simũ na namba ya Nigeria. Mbungũo sya NASA syatiiwe watchman nake aumisye uniform alinga mbungũo na atumba na ĩvia. Nĩtawa Ngene. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kwa nzĩa ya meko. Mũthenyanĩ wa ũnĩ saa 1:30 tũkomane o vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba ngũlutĩle vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa, ĩthĩwa na ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila siatĩĩe, na wesa ũvika saa sya ũkoma, ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũkamba aisye ngundi ya mbee.